Добрый день, дорогие друзья! Мы собрались сегодня в этом прекрасном зале, чтобы поздравить педагогов и наставников с их профессиональным праздником, Международным днём учителя. Ваш скромный труд цены не знает, ни с чем он не сравним, и все с любовью величают вас именем простым. Учитель! ХӀара шо вай пачхьалкхан куьйгаллехь волчу Владимир Путина хьехархочун, хьехамхочун шо ду аьлла билгалдаьккхина дара. Ерриг Российский Федерацехь эццахь балхарна леррина дӀахьош берг онда болх бу. Цунна къаьстина аьлла лераме мехкада, хьоьга, хӀокху чохь болчарна а хезаш, дӀадаханчу шарахь ахь тхуна хьалха хӀиттийна долу дешаран шарчу догӀуш долу декхарш, оха уьш кхочушдина аьлла хеташ ду тхо. Хьан беркат, хьан накъосталла, хьан гӀо бахьана долуш, дуьззина доцуш долчу шина шар чохь 40 керла ишкол хьайиллина Нохчийчохь. Ӏаьнан бутт тӀекхачале кхин шиъ ишкол хьаелла езаш ю. 100 сов ишколехь капитальный ремонт шина хьайиллина. Тахана дӀахьош онда белхаш бу эццехь. Ахьмад-Хьаьжин беркате некъахь тхо дӀадахар бахьана долуш, дукха тхан и диканаш ала йиш йолуш тахана дӀадоьлхуш ду вай. Лераме Рамзан Ахматович, хьо тхан коьрта, дерриг къоман коьрта хьехархо хьо хиларе терра, уггар хьалха хьо декъал а веш, вай республикехь берриге белхалой хӀокху денца декъал боккху. Я отдельно хотел сказать бы по помощи регионального общественного фонда имени нашего первого президента Ахмат-Хаджи Кадырова, гӀазот къобалдойла цуьнан, во главе с её президентом Аймани Несиевной Кадыровой. За этот короткий период огромная помощь на десятки, сотни миллионов рублей получили школы Чеченской Республики. За эти неполный год, Рамзан Ахматович, фонд построил нам 12 школьных столовых. Ещё две столовые откроются до конца текущего года. В Высокогорном Ведено построен учительский дом. У нас самый лучший глава, наш Рамзан Ахматович, лучший в мире благотворительный фонд, лучшие в мире учителя и, конечно же, самые лучшие в мире дети. Амма массо а вочун лардойла. Тахана вай вовшахкхетар уггаре оьшуш болу, уггаре боцуш, шишочуш болчу нах вовшахкхетта ду, уьш базбан сий дан. Вай республикехь оьшуш йолчохь еш школаш, куьйгаш кхаду, тахана йоккха арми ю шу хьехархой. Берех хиндерг, аша заложить динарг, аша дийцинарг, аша динарг, аша дӀачудиллинарг цо хьалоцур ду. Цуьнан чу а нохчалла ца хилчи, цуьнан бандит ца хуьлу, цуьнан террорист ца хуьлу, эхь а ван, делахь тахана вай хазачу дийнахь вовшахкхетта ду. Суна баккъалла а бакъдолуш, суна хӀой бахьана уггаре хьалха а олуш, шуна массарна а баркалла, Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀой бахьана оха даиманна а тхан болх дӀа ца боьдучу хенахь. ТӀаккха цига дехкуш, сехкуш, массо а меттехь дӀавахийтинчу меттехь ларо дера дон, всю жизнь ша образованиехь болх бина санна дӀахӀоьттина хӀой бахьана. Хьага-хьаги, Ӏакъа хьо буьйцуш болу маттана дон, цӀена нохчийн мотт буьйцуш, цӀена гӀазкхийн мотт буьйцуш, шуьга сан дехар дара, шу декъалдарца нохчийн мотт иза хӀоранна са хилла чудилла. ТӀаккха вай тӀаьхье беркате хир ю, тӀаккха вай дахар ирсе хир ду. Иза вай гӀиллакхашций догӀуш ду аьлла, тӀеэцна ду вай бусалба дин. Оццул деза долуш долу вай юкъара гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀадовлахь, вай нохчий хир дац. Даже министр обороны вахана, тӀам тӀехь нохчийчу волчу дакъа догӀун баркалла олуш. Нохчийчоь аьлла, отдельно командир цӀе билгалйоккхуш, вай хьастош. Уьш Ӏамийна, шу ученикаш бу уьш, уьш къонахой бу. Цундела догӀун дешар хала ду, дӀахьеха кхин хала ду. Дала даиманна ирсе дахар хуьлда царна, шаьш дехаш меттехь, шаьш доьзал даккхийдеш, вай къам шух даккхийдеш, дахар хуьлда царна, Дала аьтто бойла массеран. Массо а шен заманахь къонахий вай Дала белла бу.